Salam ngagai semua bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Aku ngarika Komiti Kristian Bahasa Iban Sarawak ngelaluka kitai meri selamat gawai taun 2021 tu. Tu taun kedua kali kitai gawai kena PKP lah. Jadi kitai enda di ngabang bejalai ke kitu gempuru mayuh tai baka nya. Taja pia kitai Tuhan bisi tuju tunga dalam tu. Awakka di baruh PKP tu kitai ambi berat tentang pengidup kitai au tentang Allah Taala ti ngaga dunya kitai tu. Awakka bisi awak kitai nyenuhka diri au berundingka pasal Tuhan au laban meh tu kaul kitai enggau Allah Taala nya jauh balat renggang. Jaku Tuhan Yesus enggau murid iya sebedau lebuh anak murid iya nanya iya kemaya utai tu nyadi. Nya bisi ditulis dalam Matthew 24 nya. Ti kita nya macha utai nya. Matthew 24 nya. Semua utai dia udah dipadah magang. Bisi benung nyadi diatu. Jadi kitai aaa ti arapka Tuhan tu bepegai teguh ke jaku Tuhan tau. Ayat 14 nya taja mayuh pemerinsa kitai aaa. Nulung tadi eh jaku Tuhan. Tang ayat 14 Injil berita manah atau pasal perintah surga tu enda tanda ditusi ke ngagai seluruh dunya seluruh bangsa. Tu meh pengawa kitai ti idup ngagai kitai enda ulih bejalai jauh ba rantau rumah panjai kitai. Ba menua kitai sungai-sungai tu mah alai kitai nusi Injil tu. Pia mega iya madah ditu tu kelai Tuhan ke datai. Jadi kitai ke meh tu arap amat utai ti udah disebut iya ditu. Kitai meda taja gawai taun tu kitai. Enda ulih begempuru tang kitai gempuru diri sebilik ah. Tu mega kitai ngintu gawai ke identiti kitai tu bansa Iban ah. Kitai gempuru diri sebilik besampi au meri puji meri terima kasih ke Tuhan ke pemanah iya ti udah meri semua utai beguna kitai idup di dunya tu. Dalam John bagi. 10 ayat 10 nya. Penchuri datai ka enchuri, ngerusak enggau munuh ke. Tang aku datai ka meri pengidup penuh belipat-lipat. Tu meh ka de arap ka kitai Yesus datai tu. Terima kasih ke iya. Agi mega iya meri jaku pesan semaya ngagai kitai. Awakka kitai tu enda goyang-goyang pengarap kitai enda kin kulu kili. Au. Kitai bepanggai Tuhan dalam John bagi 3:16 nya iya madah Pan Allah Taala udah balat rindu ke dunya nya kebuah iya meri anak tunggal iya awakka genap iku orang ti arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nadai jalai bukai non ngiga nya. Semina dalam Yesus Kristus aja. Au. Enda mati ku. Mati tu reti iya ti nuan enggai arapka Tuhan, kitai buai ngagai api neraka dia kitai merinsa belama-lama iya. Nya iya mati nya. Tuhan enggai ngasuh kitai pulai ngagai api neraka, iya ngasuh kitai arap ke iya. Dalam Au. John 11 ayat 25 iya madah, Aku tu pengangkat enggau pengidup. Barang sapa ti arapka aku deka idup taja iya mati, ku iya. Nya semaya Tuhan ngagai kitai. Agi mega iya semaya ngagai kitai. John 14 nya. Anang kita irau sereta tusah. Arapka Allah Taala aku. Di rumah apai ku mayuh bilik endur diau. Enti enda baka nya aku enda madahka kita. Aku ka kin dulu nyedia endur ke kita. Ngambika udah tembu aku datai baru ngambi kita diau begulai. Tuhan nyedia menua serega ke nuan ke aku. John 14 ayat 6. Jesus madah aku tu jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai mensia datai ngagai Apai enti enda aku. Tu naka pemanah. Terang amat didinga. Pia mega ukai semina iya ngasuh kitai nyadi Kristian. Arapka nya. Dalam John uhh John 14 eh John 14 ayat 15 semaya Tuhan ku iya ditu enti kita rindu ka aku kita deka ngaku. Uhh ditu kitai nanya kitai diri empu lah. Kati nuan rindu ka Tuhan? Kati nuan uhh ngasi ka jaku Tuhan? Ku iya. Enti kitai ngasi lalu aku deka minta ari Apai lalu Iya deka meri kita siku penyaup ke kita diau enggau kita belama iya, iya nya Roh Pemendar ke enda ulih diterima dunya laban dunya enda meda tauka ngelala Iya. Kita ngelala Iya laban Iya diau enggau kita lalu kita meruan dalam aku, ku dalam kita, ku iya. Roh Kudus diau dalam kita. Roh Kudus nyaup nuan enggau aku. Tuhan nemu pengelebih kitai. Tuhan nemu penusah ke nuntung kitai. Tang kitai besampi minta Roh Kudus nyadika penyaup nuan. Laban Roh Kudus tu kuasa Tuhan. Au kuasa Tuhan nyaup nuan enggau aku dalam pengidup. Bah kuasa Tuhan Roh Kudus tu ulih ngena nuan ngereja mayuh pengawa nyelai kuasa Tuhan nyata ba dalam pengidup nuan nya. Nya meh kitai beguna ke Roh Kudus tu. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Yesus kitai tu semaya Tuhan ngagai nuan enggau aku ngagai semua kitai uhh bisi. Pengadang bisi penguntung confident ku jaku orang putih nya. Nya mah hari gawai tu aku arap ke kitai dalam tu sepanjai idup kitai, kitai terus arap ka Tuhan bepegai teguh ke iya. Nya aku meri kitai selamat gawai au enggau penuh pengaga. Laban kitai Tuhan chukup manah semaya iya enggau kitai nya alai kitai beterima kasih. Ku meri selamat gawai Tuhan merkati kita semua dalam nama Tuhan Yesus Kristus aku merkat kita. Amen. Amen.